Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah sidang kucing yang berbahagia, kita harus mensyukuri nikmat yang Allah turunkan kepada kita. Sekecil apapun nikmat yang Allah berikan kepada kita, tetapi kita mensyukuri, insya Allah Allah akan menambahkan nikmat itu. Allah akan memberikan kita rezeki di arah yang tak disangka-sangka. Makanya walaupun kita ini seorang petani, walaupun kalian dirawat oleh seorang petani, maka bersyukurlah. Karena insya Allah Allah akan menambahkan nikmat berupa harta, nikmat ikan, nikmat ayam, tempe, dan nasi. Insya Allah Allah akan menyayangi kita. Kalian adalah kucing-kucing, tapi boleh jadi karena saya seorang petani merawat kalian, Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rezeki untuk saya. Apakah itu mulai dari tanaman-tanaman yang saya budidayakan seperti pisang, durian, langsat, padi, kacang tanah, bawang merah, cabai, nangka, cempedak, sawo, dan sebagainya. Allah akan menambahkan nikmatnya. Bisa jadi Allah memberikan saya rezeki karena saya mencintai kalian. Saya merawat kalian karena kalian adalah ciptaan Allah yang harus diperlakukan sebagaimana mestinya. Makanya perbanyaklah bersyukur kepada Allah, perbanyaklah memuji kebesaran Allah, dan perbanyaklah berdoa kepada Allah. Karena barang siapa seorang yang selalu berdoa kepada Allah, selalu meminta pertolongan kepada Allah, selalu meminta rezeki kepada Allah, maka insya Allah Allah akan memberikan rezeki itu. Walaupun itu tidak secara langsung, butuh tahap demi tahap. Insya Allah rezeki itu akan Allah tambahkan. Ini adalah nikmat Allah yang berikan. Makanya kalian harus mensyukuri nikmat Allah ini. Ini adalah nikmat Allah, ini tempe. Kalian harus makan tempe ini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sebentar, ini masih ceramah boy, Arnold. Waduh. Dalam keadaan kultum kita ini, majelis ilmu kita ini, masih duduk. Masih ceramah, duduk. Kalian harus bersabar. Ini adalah godaan. Ini godaannya. Walaupun di depan, kalian jangan dimakan dulu. Karena ini belum menjadi hak kalian. Ini masih punya hak saya yang Allah titipkan. Ini jangan dimakan dulu. Jangan kayak kucing tetangga ya, baru disodorkan dibawa lari, dibawa kabur. Karena kalian sering mendengarkan kultum kita, mulai dari siksa kubur, siksa mencuri, bagaimana dipotong tangannya. Jangan ya. Aku tahu kalau kita ini sama-sama lapar, tetapi kita harus bersabar. Karena ini masih dalam proses kultum, masih kita membahas ilmu yang insya Allah akan bermanfaat untuk kalian dan untuk saya. Ini ayam, ini sebenarnya jangan boy, belum dikasih. Kalau saya pegang memang kalian mau berampat. Ini kita sudah potong
Tantenya Tuti dari Libanon. Nah, insya Allah apa yang kita makan ini mudah-mudahan menjadi berkah dalam kehidupan kita, menjadi berkah dalam aktivitas kita, bekerja, bermain dan sebagainya. Insya Allah sesuatu yang halal yang kita makan akan menjadi sesuatu yang bermanfaat dalam tubuh kalian. Tapi ketika kalian memakan barang-barang haram, maka itu tidak baik, ya. Hindari barang-barang seperti itu. Insya Allah kalian ini adalah kucing-kucing pintar, kucing-kucing hebat, bersabar. Aku tahu ini godaan yang sangat luar biasa. Ini ikan nih. Jangan boy, awas boy, imanmu, pertahankan imanmu, pertahankan agidamu, ya. Awas dulu boy, jangan. Sebelum dikasih, ya, Arnold, jangan dulu. Belum bisa. Pertahankan akidah, pertahankan iman. Karena godaan yang paling besar adalah wanita boy, tahta, jabatan, harta, itu godaan yang sangat besar. Ini godaan sangat besar ini, karena ini sangat enaknya. Tapi kalian bersabar, maka daripada itu, karena kultum kita sudah terlalu panjang, mari kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa dimulai. Selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa makan tempe? Satu-satu dulu, ya. Tempe. Bismillah. Tempe. Arnold duduk. Tempe jadi. Apa lagi tempe? Tempe lagi. Duduk boy. Ayam. Mereka tidak berani makan yang daerah sini, tapi ini ada ditunggu. Mundur Arnold, mundur. Sini kok boy, itu punya Peter. Peter ini punyamu, Peter ini. Itu punya Repa. Ini nasi kering. Masuk nol, ini bagianmu nasi kering. Tambah lagi ikan. Peter itu punya Repa. Pilam-pilam digigit, ya, kalau di tangan. Pilam-pilam berapa? Arnold. Jangan gigit tangan bos, ya. Bentar boy. Peter. Awas kelahi, aku tidak suka yang berkelahi, ya. Kucing petani tidak boleh berkelahi. Ganti ayam lagi.
10 menit. Ya. Ganteng, ganteng. Ganteng, ganteng, ganteng. Ini makanan juga ini, tapi mereka tidak berani ambilnya. Kalau bukan saya yang kasih. Oh, 11 menit sudah. Salam kucing petani. Salam kucing petani, kucing penurut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.